Tatamanan guys, iti arami din tayo nga video. Interviewan tayo ni Apong ko nga bakit. Nga no kasano iti pinagbiag ide nga panawan iti ubing pa, di balasang paisuna. Ikumpara na tata nga panawan nga mga millennials. Inang, kasano yung nga ikumpara ti pinagbiag yo ide kaysa tatang pampanawan iti pinagbiag iti tattao. May tatan ta ureno dakat ke makasaom jay lusunan. Jadi ke awam te awan de kita ka sil pun pa ide kakasi kami di si panagbiag mi. Sungpit kami ito, Mindanao ke bakir nga kastaunay. Kakaasi di tatang mi nga nagpukpukan ti kayo. Naggiganam mi. Tatan di balasang ako. Ay ke siyempre kuamutan mga titawang ko ke siyam sa nga pulo sumutan di kon nagbitak tigiran di awanan ti ko pulos hanggang mi makasao ti kon makasurat ti jay kabagyam mi jay lusunin kasi kami nga bakwitan narigat idi sungay tatan may ti panagbiag tatan pispulan ti kuan ata ado ti silpunan TV makabuyakan idi awan nga pulos tagita sunga ti panagbiag idi ken tatta may tatta Kaya kasano nga aji kuwagay minang aji pinag dati kabagyan nyo iji Luzon ngay aji pinagcommunicate yaw no inya tigam gamitin yo nga aparatos nga agtawag ijay Luzon. Surat lang narigat pa nga makadanon mano pa nga bulbulan santo makadanon ijay ko Manila so nga no ikumpira ti biag ije ken tatta may tatan ta ado digiti kuan silpunan oray no sasao ka tatta ke madamdama ke dengdenggen na ke sumungsungbatan at mayatan datoy ko tatta panagbiagitan ta ureng kang agkot-kot ito gaw mo kay bagam di kaya mo jay Luzon ka sungbatan dan no nya ti kaya mo nga ibaga igita kabagyam edi ke awan ti makina agbaybayo ka ti kanami edi kasi kami dubing kami sungay tatan ta bakit akon ay ke may tatan ta ano ka ke agtawag ka jay Luzon ke sungbaran ta nga dagosan damot silpunan itatta ti gamgamitanan harvestiran awan ti agananin agapgapasan awanan samantalang ide kasi kami agani kami irikem mi pa ti saka unsaan ti nuwang aja ginapasan ide pali mo mi kasta ke nung taggirik no ginapasan so nga itata may tatanta nanamayon ti tao hangkas la ide da kami ti ubing pay siya ke naipa nga takti trabaho inani kaskada agbayo ti kanami ide ubing akpay manula ti tawong ko 5 na ti tawong ko baybay ok ti kanami ni din Dayo pa ti geray de.
nagrigat ti panagbiag idi bakir ka no di ka nga aguma ti pagyanan ti balay mo awan ti pagyanam so nga idi ako kapay matipon-tipon pa ila ti tao ta guurnong pa ta awan mo ti pagyanan ti tao pa nga nadalos panay mga bakir kas kalidaan nga nagdadakkel kas kada kapanaawan idi so nga tartan nanamayon ti tao ta maka nanamayon no dapagay mo na iraapan or urayam lang ti panakaharbis nan sumangpat tabalay mo irikan kung saan inayabam di gagatang trakan bayaran aga dapay ladya taltalon aga buragan na ta irik mon so nga idi kumpira ken tata may tata nga tatan na panuno da ti harvesteran so nga wanti gagapasan abang pagbirukan ti taon harvester amin na ni tata gagapas kita kwantay harvester awan ti ginapasan na idi ka aggapas ka timbunam to manan nga ornongan nan pigtaw to manan no nga malpas na lalawa dongal daw agtimbon sa danto sa bali jag timtimbon sa bali jag gapas ide so nga nagrigat ide so nga itatan nanamay ti tao na manalo nun ta no naisprehanan mayat ti naabunuan nga na siya naisprehanan ti dangawan akar urayan dala ti panagtangkenan harvestiran idi ti masudsida nagado nga masudsida ide tatan ke awanon ata panay ginatang di palengken ide agbaniit kalaan ke nagado nga lamusan nga maalam so nga aja ti nagdiferensyahan na ide maka kamel ka makabaniit ka agbiag ka nga kwa ide naimas ti sidsidaam itata ka nagngingi na mo ti lamusan aga bangos ka sobrang gasutan ti 2 gasot may isang kilon samantalang edi ka giti daldalag ka agbaniit ka lang ka nagado ti malam nga daldalag kas kada paltat nagmaya tigay palpaltat edi nga kwa native so nga may tatan nga may maya nga saan ata idi ko di kami gatang ti sidaan naglalako kami ti lamos di takurong nalaing nga kwada di tatang me garamid ti bunuan dadi ke damaalo da ke pamit di takurong ilako tatawaanan di da sprayeran matay amin mga lamusan ti kuan taltalunan amin nga tukak matay aminan ay ke purpuro gaputi pawason ti sidsida emme kanya kitay puno nga punuang nga kuan bangbangos kasdayon taktan ti panagbiagan iso nga nanamay nga nurigat pa na awan ti kwartam ka di ka makagatang ti bangusan di ka nga gatang ta agkammal ka langan ka nagado nga lamusan so nga kipaggidyatan na laeng nanamay ti tao tatan ta agsida ka
Yung kala jay isturen pa ako gumatang kan agawid kan gumatang kan agluto kan. Idi ako umpaya yung kapala jay taltalon nga agbanliit. So na ti so ti naggidyatan na aglako akti buryas 200 lang ti may isang buryas yun nalaka ito ta 3 milyon ti may isang buryas tan ay mapusingan 200 ide panaglako sa damo ti takong ko tatangay ka 3,000 ti may isang buryasan agbiag ka makakorta ka nagagas ka nga tarakan ti baboy kada manok pabo itik kita iti kilo nga iti bagasin ang tagmano kilo iti bagas ti bagas ide naglakay di ti bagas taga 20 centavos iti may isang salaw naglaka itatan ay na gasutan sanga gasutan ti may isang salupan no pang kami mo tagpalingke yata kurong lukang kami ti tricycle gumatang ti magamgamit kaya di ka magmagna kami ide pigtaw ay apo sa bagay no apang kami ti bigbigat makaawid kami mo ito na paspas mga pagnata awang lugan magmagna kami uri no kadidlidan kada ko ay bis nga may kasta si daldalan may day kakaasi kami day 40 7 siguro din ano 1950 malipatak pa yun di Dodoman 19 niyanap ko nito yung 5 ay 49 50 51 52 53 55 ni tatang mo ko pan nakayanak na kaya so kuwaili kaado tilamos nga mabambanditan tataltalong ni Rumi nayanak din 1953 ay ka apa nagbanni kakasing nga gawawiton di maala na nga dalagan agoy-oy si dagajay ubon na nga nagkatidog kakasi mga awit nagsangsangit pa yun ta nagdagsan ka no kita ta nawanan nagajayan manipuli di adat kinikalan kimikal matay mo amin nun nga lamusan awanon tatati pagsidaanon ti lamus tataltalo nun no di gumatangkan nga agapo ti pawasan so nga daya ti naggidyatan na panagbiag idi ken panagbiag tata tatan ay ke hanggang nga mapandi taltalunan kala jay tindahanan gumatang kalangan tawag mo ti lamusan tataltalon panay mga kuan ultimo nga tukak awanan ti maalam mo ta matay amin ti spray lalo di indrin ti ka ayun na pirmi awanan ti lamlamusan idi balasa nga pang kami makisala ti tugtog may gitara kin baho kin tambor ada kakanabtuog ti patambor kita tan akanin ata kwamutan TV mutan ti kwam sa unsitiman ti tukaran ti agkasaran so nga
no kumpira ide balasang agpay kintatan ta baru balasang gite anak min ako no kon ako pa sound system ti gamitin dan siya mutan sumusurot amutan ta kwa baru balasang ki anak ko ke ay aywana mo ti dan ata baka no ga apa da may ramraman da kasya so naanal da kay di mo kadigati anak ko nandiya makaturog no nandiya nga ko mapasang puti da panawon ide tiyub ubing agbabasketball da ag ay ayam da ide sartan sa balin awanan di gayayan ti ay ayaman panay nga high-taken isatan ti trabaho ti ubingan pero ti mga 2 taon nagsilsilpunan gaya ayaman nagiti babaro awanan ti nistoryan jayan ko silpon agmalmalum da agsilsilpon paspasalan sadang tulog sardeng no manganda nga high-taken tatan talaga nga awanan ti ko hindi ko inistoryan pa lang ti babaro babalasa ang istorya tatan awanan ko aminan panay nga silpunan ti ayayam ide agsisikki da nga kasjay ken papatalunton kasjay itatan awanan nagijayon ti kuan awan nagijang ayaman panay nga silpunan aminan nya maji ko nga inang ay ayam nga patalunton kin nagpapasik ayan nga circle nga kasjay kinawatan na siya tiniliwan numaot niya ba sana ka naot namin na grupo-grupo mo no 5 banger 5 mo banger no nawais na mo ta ka gengati makuha mo digay kwa maulit-ulit mabanog na mo digay agbuibo ako agtiltilew handa nga makatilew timon una ide nga gamit ti kwa radyo ti gamitin mi ide kinantaan ti balong babalasan napadasak pa iti nagkangkantamot ti salunan ide balasang agpa manmanu pa ide ti daradyo na manmanu pa iso nga itatan nanda ni aming nga taong ka daradyo na ada TV na pa yan ay naragsak katan nya nga taon nga di ko inang idi adamot tin iti TV idi naka remote TV 1966 din 1966 idi 19 kwa 70 iso kwan atan sound systeman hindi ko TV de ni Uncle Mutunying tig papabuya si TV gengga alas 12 nagpapabuya puy-puyat ati tao ide ta manupay mo tid da TV na makakorta ti da TV na ide ta arakon ti tao mapumpuno ta balay ta ko ganda jerwar ayat dala nga makabuya itatan awanan nagijayan ta adamot ti radyon TV ay ka ison ati ko sagay sa mo ti tattao ti TV magsibuya balaynan hindi ko saan
ignorante ti tao. No da TV makakwarta ka. Ore 5-5 lang ti tandan ti may isang arabi ti tao, 5. Ay 5 sentimos. makakwarta ada jay kwa mo da TV na idi. Tatanawanan na ganyan. At dama amin TV ti taon, ay awanin natin binuyaanan. Buya kag tabalay mo, damo TV mo, siyay. So nga hindi na, kunak pa kinito, yung hindi ka, isardo mo man ang tagpat pa TV. Mapuypuyot kayo nga rin nabi eh. Tunukan, nagsakit kayo, kung kunak ka, hindi, lawaki da, di kaya da TV na nga, anak ko nga inuuna. Mapuyatan kayo agpapabuya. Bagda kita agbuy-buya ta makaturog dati aldaw si kangay nga kwa ada TV na mapangkataltalon sa kagpa-TV awan mapuypuyatan ka tunukan nagsakit kayo kung kunag so hindi ko nawanan pinasardan ko dyan. Pwede niya, inla ko na nito, nyingan na dito, TV na. Kung madidata nga negosyong, makapuyat, agsakit kayo, kung na mapuypuyatan kayo rin na bi, kung yun, in radyo, inla ko na, titagatupe. Tawanin na, pagbuyan ti taon. Idi, ada bayabas may nga mula may, di na kayo ko, gadong nga bunga na. Ay ka magsina da lumabas. Dumawa da. Ay ka nagala kayo. Ala kastaw rin ti pamayan da nagayubingan nga agala. Ta nagadong bunga na. Bayabas. Ay so ado nga na paranod mi mo ti de. Tawang pay mo ti mulmula ti tao nga makan nga kwa. Bayabas. Sandla nigli mo dyan, balay mi di bayabas kasta, bayabas. Ay ka, no da lumabasan na ka, no dili ko, di makit-kita, nag-alat-alatan No ito, di makit-kita ka, dumawat kami mal na pong. Ante, kuna na uwan. Kuna mo ta ka, galad na tatan, bakit akon, digiti anak ko siyam mati anak ko nga pinagtagibik ako tatan idi 76 natay mo ti tatang digiti anak ko. Ako agsulsolo ako na ang matan magpuka kadigiti anak men siya ako nagtagtagili kanyadan nagpangpangasawan at siya matan guni-guni siya ako mabasit tapno makagama mo ti kwarta so nga tatanta bakit ako hindi magkayan ti agbiro kan siya adang ti tawang ko nga 93 ti tawang kon kumapsot mo ti bagi kon tatay ti pada nga babakot awan da natay da amin nun siya kasi ti apo inikanak ni Ama Kristo Isos nga manayon ti panagbiag ko nga nagtagtagibig kayo kiti nangayaywang kadigiti anak mi di kaiso natan nagiti apo ko naka so damutan ati mang tartarakan kanya kon kanya makabiro kon kino da kwartada gatangan da mo ti gatas ko biskuit kon palalo nga ragragsak kon so nga iso da ito iti ko maibagak da akong ti 93 nga taon nakapsuta mo ten ngam kayak pay mo ti aglaba ti bado
Kasi ti apo, pada nga babakit nga taydan nga nabaybayagan. So nga, dayawon dak mo ti tao tapay nabiyagak pay kano, bagkatana ko. Kuna mo, babaan ti kasi ti apo, inikanda mo ti manay nga panagbiag ko, karkararagak mo, nga rinabi nga kanak ti manay nga panagbiag ko. Tapno makitkitak pa di anak ko, apok nga nagado. So, ato yun ti kwan, pagsiatan nan, ta ado di apo nga mang suporta kanya kon. Ay ko palalo mo ito na nga ragragsak kon. So, dahito iti pagsayatan na tatan, ta ado di magamgamitin nga tumawag ka. Isang tawag ka lang ako nada, ay ko makadanon di Amerikan. Itatan, dahil langan ti maibagakon, nga panagbiag kon, nga masaukon. Thank you very big. Salamat. Kagiti apok nga nakuha kanyak. Nang interview.